Примите, пожалуйста, мое признание. Я очень рад, что у меня есть шанс сделать что-то приятное. Я постараюсь обязательно по милости духовного учителя. По милости духовного учителя, как говорится, немой может стать великим оратором, а хромой перейти через Гималай. მიხარია რომ რაღაცის გაკეთების საშუალება მაქვს თქვენთვის სულიერი მოძღვრის წყალობით, როგორც ამბობენ, სულიერი მოძღვრის წყალობით მუნჯი შეიძლება დიდი ორატორი გახდეს, კოჭონმა კი ჰიმალაები გადაიაროს. Нам предстоит вместе погрузиться в Шримад Бхагаватам. Это Бхагавата Пурана сияет, словно солнце. ჩვენ ახლა ერთად უნდა ჩავიძიროთ შრიმად ბჰაგავატამში და ეს ბჰაგავატა პურანა მზესწავლით ანათებს. Эта Пурана сияет, словно солнце, и она зашла сразу после того, как Господь Кришна, а вместе с ним религия, знания и прочее, удалился в свою обитель. და ის მას შემდეგ ამოვიდა, რაც უფალი კრიშნა და მასთან ერთად რელიგია, ცოდნა და სხვა დანარჩენი თავის სამყოფელში წავიდა. Эта Пурана принесет свет людям, утратившим способность видеть непроглядной тьме невежества века Кали. ეს პურანა მოუტანს სინათლეს ადამიანებს, რომლებმაც დაკარგეს ხედვისუნარი კალის ეპოქის უკუნით წყუდიათში. Харе Кришна. Итак, дорогие преданные, я могу вместе с вами призвать в наше маленькое сообщество Шри-Гуру и Шри Гаурангу и таким образом оказаться в милости, понимания того, что произойдет на страницах Бхагавата. ამგვარად მე თქვენთან ერთად შემიძლია მომიწვიო შრი გურუ და შრი გაურანგა და მათი წყალობით ჩვენ შევძლებთ გავიგოთ რა ხდება შრიმად ბჰაგავატამის ფურცლებზე. Ом намо Бхагавате Васудевая. Ом намо Бхагавате Васудевая. Ом намо Бхагавате Васудевая. Шримад Бхагаватам, песня 6, глава 18, текст 38, 39 и 40. Так, по крайней мере, было анонсировано для меня вашим руководством. შრიმად ბჰაგავატ დღეს ვკითხულობთ შრიმად ბჰაგავატამის მე-6 სიმღერის მე-18 თავის 38 ლექსიდან მე-40 ლექსამდე. ასე იქნა ანონსირებული თქვენი ხელმძღვანელების მიერ. Нишамятабвачо випро вимана парьятапятам ахо адхарма сумахам адьяме самупастхитам. Перевод. Просьба Дити очень опечалила Кашьяпу Муни. Горе мне, сокрушался он. Теперь на меня ляжет великий грех убийства Индры. Очень интересная эта ситуация. Пожалуйста, на грузинском языке пусть это прозвучит с выражением. Очень интересно. ძალიან საინტერესო ლექცია. თარგმანი. როდესაც დიტის თხოვნა მოისმინა, კაშიაპა მუნი დიდად დამწუხრდა და თქვა: "ვაგლახ, ახლა ინდრას მოკვლის ცოდვა მე უნდა დამედოს." Окей. Комментарий его божественной милости Бхактивиданты Свами Шилы Прабхупады. Кашьяпа Муни был готов с радостью исполнить любое желание своей жены Дити, но от его радости не осталось и следа, когда та попросила о сыне, который убьет Индру, потому что Кашьяпе не понравилась эта затея. კომენტარები. კაშიაპა მუნი მზად იყო თავისი ცოლის, დიტის ნებისმიერი სურვილი შეესრულებინა. მაგრამ როდესაც გაიგო, რომ ქალი ისეთ შვილს ითხოვდა, რომელიც ინდრას მოკლავდა, სიხარული უმალვე გაუნელდა, რადგან ეს აზრი არ მოეწონა. Омагьяна Тимирантася Гянанджана Шалакая Чакшурун Миритамина Тасмай Шри Гураве Намаха Шри Чайтани Манобхиштам Стапитам Ена Путале
Сваям рупав кадамахьям татачи свападантикам. Триняда пишу ничена, тарара писа хишнуна. Аманина манадена киртаньях садахари. А, Просьба Дити опечалила Кашьяпу Муни. Здесь есть желание посмотреть на то, как реагирует Кашьяпа Муни, какова его природа, აქ как он реагирует на такую страшную просьбу. აქ საინტერესოა კაშია პამუნის რეაქცია, როგორ რეაგირებს ის ამ საშინელ თხოვნაზე, როგორია მისი ბუნება. Мы знаем, что в предыдущем тексте Дити попросила сына настолько могущественного, бессмертного, который бы мог убить Индру. ჩვენ ვიცით, რომ წინა ლექსში დიტიმ კაშია პამუნის ოსთხოვა ისეთი ძლევამოსილი შვილი მიეცა მისთვის, რომელიც ინდრას მოკვლას შეძლებდა. У меня есть большая просьба к присутствующим. Это, учитывая то, что мы немножко отличаемся от тех живых существ, о которых мы сейчас ведем э, разговор, куда мы погружаемся, не делать каких-то скоропалительных выводов о том, что вот все женщины вот такие ужасные и так далее. Скорее нам необходимо обратить внимание на реакцию Кашьяпы Муни. Мгм. ახლა თქვენ გამსწრებს უთხოვ, რომ ისეთი პიროვნებები არ ვართ, როგორიც აქ არის აღწერილი, ისეთი ხედვა არ გვაქვს, ამიტომაც სწრაფი დასკვნებს თუ გამოვიტანთ, რომ ყველა ქალები ასეთები არიან და ასე შემდეგ, ჯობია კაშია პამუნის რეაქციას მივაქციოთ ყურადღება. Да, благодарю, хорошо это было доступно. Итак, что получается? Кашьяпа Муни, он не разгневался, он просто опечалился, очень сильно опечалился. Почему? Потому что он понимал, как все устроено в этом мире. Поэтому он Муни, мудрец. და კაშია პამუნი ხედავთ, რომ არ გაბრაზდა, ის უბრალოდ დამწუხრდა, რადგან ის მიხვდა, ხვდებოდა, როგორ არის მოწყობილი ამ სამყაროში ყველაფერი. Но удивляет другое, что в последующих стихах мы увидим, что такое брахманическое сознание. კიდევ სხვა რამ გვაკვირვებს, რომ შემდეგ ლექსებში ჩვენ დავინახავთ, როგორია ბრაჰმანული ცნობიერება. То есть, как важно знать, как важно иметь образование духовное. როგორი მნიშვნელოვანია ვიცოდეთ და გვქონდეს სულიერი განათლება. Текст 39. Ахо артендрио араму йошин маеха майям грхита чета крипана патишье наракет прувам. Перевод. Кашьяпа не думал, увы, я слишком привязался к материальным удовольствиям. Воспользовавшись этим, мой ум увлекся на иллюзорной энергией Господа в образе женщины, моей жены. Теперь меня, несчастного, конечно же, ждет ад. რეგმანი კაშეპამუნიმ გაიფიქრა. ვაგლახ მე მატერიალურ განსხვავებას მეტისმეტად ვარ მიჯაჭვული. ისარგებლა რა ამით, ჩემი ჭკუაღ მთების უზენაესი პიროვნების ილუზორულმა ენერგიამ ქალის, ჩემი ცოლის სახით მიიზიდა. ამიტომ მე საცუდავს, რა თქმა უნდა, ჯოჯოხეთში მოვხოდ რომელის. Здесь тоже мы можем обратить внимание теперь, насколько его переживания, они мудрые, они основаны на конкретных знаниях, на то, что привязанности к чувственным, они всегда ведут к плохой очень перспективе. ისიც შეგვიძლია დავაკვირდეთ, როგორი ბრძნული განცდა აქვს მას, რომ გრძნობათა სიამოვნებებს ცუდ შედეგებამდე მიუყავართ. Мгм. Текст 40. Коатхи карамо анувартантья
Swabhavam ihayoshitah thinmam badabuddham swardhem ядахам аджитендриахам. Перевод. Эта женщина, моя жена, расставив свои сети, просто пошла на поводу у своей природы, и потому бессмысленно винить ее за это. Но я же мужчина. Будь же я проклят за то, что, позабыв о собственном благе, я не мог сдержать свои чувства. თარგმანი მეორმოცე ლექსის. ამ ქალმა, ჩემმა ცოლმა, ქალის ბუნებისთვის შესაფერისი მახე დამიგო. ამიტომ აზრი არ აქვს მის დადანაშაულებას. მაგრამ მე ხომ მამაკაცი ვარ. ამიტომ სასჯელის ღირსი ვარ. მე საერთოდ არ მცოდნია რა არის ჩემთვის კარგი, რადგან ვერ შევძელი საკუთარ გრძნობათა მოთხოვა. Комментарий его божественной милости Бхактивиданты Свами Шилы Прабхупады. Естественная склонность женщины наслаждаться материальным миром. Поэтому она побуждает своего мужа наслаждаться вместе с ней, удовлетворяя потребности его языка, желудка и гениталии. Чихва, удара, упастха. Женщины искусные повара, и своим мастерством они легко удовлетворяют потребность мужа во вкусной пище. Обильная еда насыщает желудок, и это, в свою очередь, увеличивает половую потенцию. Особенно сильное возбуждающее действие оказывает мясо, вино и другая пища в гоне страсти. Но необходимо помнить, что вожделение приводит человека не к духовному развитию, а к падению в ад. Поэтому Кашьяпа Муни глубоко задумался о плачевности своего положения. Иначе говоря, вести семейную жизнь, не имея надлежащей подготовки, и единомышленницы жены – рискованное дело. Поэтому качество настоящего мужа нужно воспитывать мальчика с детства. Каумара, Ачарит, Праджно, Дхарман, Бхагаватан, Иха. В период брахмачари ученичества молодой человек должен в совершенстве понять принципы Бхагавата-дхармы, преданного служения. Тогда его будущая семейная жизнь пойдет ему на благо, при условии, что его жена будет разделять его взгляды и хранить ему верность. Однако, если супружеские отношения не основаны на духовном осознании, но сводятся исключительно к удовлетворению чувств, в них нет ничего хорошего. Как утверждается в Шримад Бхагаватам 12.2.3, в нынешний век Кали единственной основой взаимоотношений между мужем и женой станет их половая привязанность. Дампатье абхиручиль хету. Поэтому в Кали-югу семейная жизнь не таит в себе опасности, только если жена и муж живут в соответствии с принципами сознания Кришны. Ом агьяна тимирандхасья гьянанджана шалакая чакшурун милитам ена тасмай шри гураве намаха. Динядапи суничена тарурапи сахишнана аманина манадена киртаньяк сада хари. Итак, возвращаемся к предыдущему тексту. Дити ответила: супруг мой, великая душа, заручившись поддержкой Вишну, Индра погубил двух моих сыновей Хираньякшу и Хираньякашипу. Оставшись бездетной, я молю тебя лишь об одном благословении: подари мне бессмертного сына, который смог бы убить Индру. И вот сегодня мы видим реакцию Кашьяпы Муни. Удивительная реакция. ეს ხედავთ კაშიაპა მუნის რეაქციას, საოცარი რეაქცია აქვს მას. Просьба Дити очень опечалила Кашьяпу Муни. Горе мне сокрушался он. Теперь на мне лежит великий грех убийства Индры.
ის ძალიან И, დამწუხრდა, да. რომ ახლა მე იმ დროს მოკლის ცოდვა დამედებაო. Итак, на что мы можем обратить внимание? На то, что слово, сказанное Кашьяпой Муни, или обещание, данное супруге, оно не подлежит никакой импровизации. და ყურადღება უნდა მივაქციოთ, რომ სიტყვა ან პირობა, რომელიც კაშიაპამუნიმ მეუღლეს მისცა, არანაირ იმპროვიზაციას არ ექვემდებარება. То есть живые существа высокой нравственности, они очень чтут слова, которые из них исходят. მაღალი ზნეობრიობის სოცხალი არსებები ძალიან აფასებენ იმ სიტყვებს, რომლებიც მათგან გამოდის. Потому что за действиями, которые происходят в эфире, уже идет карма. რადგან იმ მოქმედებაზე, რაც ეთერში ხდება, უკვე კარმა მოხვება იმ მოქმედებებს. Мы можем думать о том, что в моей голове Кали-югу, то, что происходит, это не имеет последствий. შეიძლება ვიფიქროთ, რომ ჩემს თავში კალიუგაში რაც ხდება, ამას შედეგები არ მოყვება. На самом деле есть одни последствия, которые мы сейчас наблюдаем. თუმცა სინამდვილეში არის ერთი შედეგი, რასაც ახლა ვაკვირდებით. Мы наблюдаем результат придуманного дити. ჩვენ ვაკვირდებით შედეგს, რომელიც დიტიმ მოიფიქრა. То есть это созрело в первую очередь в голове у этой матаджи. ეს პირველ რიგში ამ მატარჯის თავში მომწიფდა. И что произошло дальше? Мы видим, что Кашьяпа Муни, удовлетворенный ее отношением к себе, он купился, он прост в общении, он очень простой в общении, и он не подозревал о том, что дети расставила ему ловушку. და ჩვენ ვხედავთ, რომ კაშიაპამუნი ძალიან უბრალოა ურთიერთობებში და ვერ მიხვდა, რომ დიტიმს მახე დაუღო. И он обещал ей, что выполнит любое ее желание. და ის დაპირდა მას, რომ ნებისმიერ მის სურვილს შეასრულებს. А когда это возможно, когда человек удовлетворен, он расслаблен и очень щедр. როდის არის ეს შესაძლებელი? როდესაც ადამიანი კმაყოფილია, მოდუნებულია და ძალიან გულუხ. Окей. В Библии, в Ветхом Завете сказано: не возлюби жены ближнего своего, да? На самом деле это не так. Ближней своей. Евангелие от Марии Магдалины мы читали с отцом, он знал арамейский язык. И этот манускрипт он читал, и он очень удивлялся, что, оказывается, ближней своей, то есть не становиться в зависимость от нее. ძველ აღთქმაში არამეულ ენაზე მამაჩემმა იცოდა კარგად ესწენა და თურმე იქ წერია, რომ ახლო არ გახდე შენი ცოლისთვის. То есть речь идет о том, что говорит Чанаке Пандит: украшай ее, люби ее, корми, одевай, выгуливай, но никогда не посвящай ее в свои дела. და ამას ამბობს ჩანაკია მუნიც ჩააცვი მორთე აჭამე გაასეირნე, მაგრამ შენი საქმეები მას არასდროს მიუძღვნა. Женский ум – это стри, она умеет распространить себя на любое пространство. ქალის ჭკუა არის სტრი და მას შეუძლიათ თავისი თავი ნებისმიერ სივრცეში გაავრცელოს. Это может быть кухня, дом, это может быть поселок, город, ეს შეიძლება იყოს სამზარეულო, სახლი, დასახლება, ქალაქი, государство, вселенная. სახელმწიფო და სამყარო. Это ее сознание такое растерзанное, оно вот такое распыленное сознание, оно все время что-то должно контролировать. ასეთი ცნობიერება აქვს, გაფანტული ყველაფერი უნდა აკონტროლოს. Поэтому она за мужем. То есть вот здесь на полчаса, на полшага сзади. ამიტომაც ის ქმრის უკანა ნახვარი ნაბირით უკან. То есть она должна быть под покровительством, но не наоборот. ის უნდა იყოს მფარველობის ქვეშ და არა პირიქით. Это для нее очень благоприятно. ეს მისთვის ძალიან სასიკეთოა.
Она может понять силу целомудрия. მან შეიძლება გაიგოს უბიწოების ძალა. Это великая мистическая сила. ეს დიადი მისტიური ძალაა. Мы знаем, что Арджуна не боялся никого в этой вселенной. Ни ჩვენ полубогов, ни демонов, ни людей. ჩვენ ვიცით, რომ არჯუნას არ ეშინოდა არავისი ამ სამყაროში, არც ნახევარღმერთების, არც დემონების, არც ადამიანების. Он боялся Гандхари. მას განთარისი ეშინოდა. Это была одна единственная джива, которую он боялся реально. ეს იყო ერთადერთი ჯივა, რომლისაც მართლაც ეშინოდა. Это олицетворенное целомудрие в ее лице. ის იყო გაპიროვნებული უბიწოება მისი სახით. Но сегодняшние женщины, они, к сожалению, ограблены. Они не знают, насколько это великое могущество быть целомудренной. თუმცა დღევანდელმა ქალებმა არ იციან, რამდენად დიადი ძლევამოსილება იყო убийцо. В 16 главе, в 7 стихе Бхагавад-гиты, как она есть, Шрила Прабхупада говорит в комментариях. შრილა პრაბჰუპადა ბჰაგავად-გიტას მე-16 თავის მე-7 ლექსის კომენტარებში ამბობს. Я прочитаю, одну секунду. წავიკითხავ ახლა. Это лучше, чем пересказать. Я могу в чем-то ошибиться. ჯობია Вот я წავიკითხო. нашел, кажется, да. 16 глава, божественные демонические натуры. Итак, 7 текст. Демоны не знают, что следует делать и что не следует. В них нет ни чистоты, ни достойного поведения, ни правды. Я беру только тот контекст, который нам интересен сейчас в нашей программе. Что касается поведения, то существует множество правил и предписаний, определяющих поведение человека. Они, например, изложены в Ману Самхите. რაც შეეხება ადამიანის ყოფაქცევას, ამის განმსაზღვრელი მრავალი წესი და მარეგულირებელი მოთხოვნილება არსებობს. ისინი გადმოცემულია ისეთ წიგნებში, როგორიცაა მანუ სამჰიტა. Эта книга лежит в основе законов о наследстве и других правовых норм. რომელიც კაცობრიობისთვის საჭირო კანონთა კრებულია. В Ману Самхите ясно сказано, что женщине нельзя давать свободу. მანუ სამჰიტაში გარკვევით არის ნათქვამი, რომ ქალებს თავისუფლება არ უნდა მიეცეთ. Это не означает, что женщины должны находиться на положении рабов. Они скорее подобны детям. ეს იმას როდი ნიშნავს, რომ ისინი მონებად უნდა აქციონ? არა, მათ ბავშვებივით უნდა მოექცნენ. Детям не предоставляют свободу, но это не означает, что к ним относятся как к рабам. ბავშვებს არ აძლევენ სრულ თავისუფლებას, მაგრამ ეს იმას კი არ ნიშნავს, რომ მონებივით ეპყრობიან. В настоящее время демоны пренебрегают этими принципами, полагая, что женщинам необходимо предоставить такую же свободу, как и мужчинам. ამჟამად დემონებმა ეს მითითებები უარყვეს და ფიქრობენ, რომ ქალებს ისეთივე თავისუფლება უნდა მიეცეთ, როგორც კაცებს. Тем не менее, подобное положение не улучшило состояние общества во всем мире. მაგრამ ამან სამყაროს სოციალური მდგომარეობა ვერ გააუმჯობესა. В действительности женщин следует опекать на каждой стадии их жизни. სინამდვილეში ქალის მფარველობა მისი სიცოცხლის ყოველ ეტაპზეა საჭირო. В детстве женщина должна находиться под покровительством отца. ადრეულ ასაკში მას მამა უნდა მფარველობდეს. В молодости мужа, ახალგაზრდობაში ქმარი. а в старости своих взрослых сыновей. სიბერეში კი უფროსი ვაჟები. Такого правильного поведения людей в обществе согласно Ману Самхите. მანუ სამჰიტას მიხედვით ეს საზოგადოებრივი მოწყობის საუკეთესო საშუალებაა. Зачем это все нам нужно? და რა შეგვჭირდება ეს ყველაფერი? Нам необходимо просто понять, как действуют законы природы. ჩვენთვის აუცილებელია უბრალოდ ვიცოდეთ, როგორ მოქმედებს სამყაროს კანონები. Испорченное сознание кали-южное, оно нам никогда ничего хорошего не подскажет. კალიუგას გაფუჭებული ცნობიერება კარგს არაფერს გვიკარნახებს. Чувство, это чувственная жизнь, она диктует, меня ограничивает.
ეს გრძნობები და გრძნობათა ცხოვრება გვკარნახობს, რომ მე მზღუდავი И это вызывает гнев. და ეს იწვევს ბრას. И в итоге брак сегодня практически фантазия. და ახლა ქორწინება ფანტაზიაა სინამდვილეში. По какой причине это Кашьяпа Муни оказался в этой сложной ситуации? რა მიზეზით აღმოჩნდა კაშიაპა მუნი ამ რთულ სიტუაციაში? Причина простая. Он сказал любое твое желание. Это была большая ошибка. მიზეზი მარტივია, მან უთხრა ნებისმიერ შენს სურვილს და ეს დიდი შეცდომა იყო. Вместо того, чтобы покровительствовать ей, он дал ей полную свободу. იმის ნაცვლად, რომ მფარველობა მოეხდინა მისი, მან სრული თავისუფლება მისცა მას. И в итоге он оказался в очень таком сложном положении. და საბოლოო ჯამში ძალიან რთულ მდგომარეობაში აღმოჩნდა ის. И теперь он вынужден думать, как от этой ситуации уйти. ახლა კი ის იძულებულია იფიქროს, როგორ გამოვიდეს ამ სიტუაციიდან. В предыдущий раз, когда мы с вами встречались, по вашей милости, мы говорили о том, что в будущем Кашьяпа Муни придумает брахманическое сознание, оно удивительно. Он придумает, как избавиться от последствий вот этих негативных процессов. წინა ჯერზე, როდესაც ჩვენ შევხვდით, ჩვენ თქვით, რომ კაშიაპა მუნი მოიფიქრებს, როგორ გამოვიდეს ამ სიტუაციიდან, ამ ნეგატიური შედეგებისგან. Он не обманет ее, но в то же время даст очень практичное такое аскезу, которая должна была ее вывести на результат. ის არ მოატყუებს მას, მაგრამ მისცემს პრაქტიკულ ასკეზას, რომელმაც უნდა გამოიყვანოს ის შედეგიდან. Вот в тех стихах, которые мне сказали, что мы можем прочитать, есть только одно глубокое переживание о том, что он ошибся. ამ ლექსებში რაც მითხრეს, რომ წამეკითხა, არის მხოლოდ ძლიერი განცდა იმის შესახებ, რომ მან შეცდომა დაუშვა. И переживание очень важное о том, что он не смог сдержать свои чувства. და ძალიან მნიშვნელოვანია ეს განცდა იმის შესახებ, რომ მან ვერ დაიმორჩილა გრძნობები. Чувства сильны и жалят, как змеи. გრძნობები ძლიერია და ისინი გველებივით იკბინებიან. И если мы посмотрим, какие советы дает Господь Арджуне в Бхагавад-гите, он говорит о том, что созерцая объекты чувств, у человека возникает привязанность к ним. თუ შევხედავთ რა დარიგებებს აწევს კრიშნა არჯუნას ბჰაგავად-გიტაში, ვნახავთ, რომ ის ეუბნება, როდესაც გრძნობათა ობიექტებს ხედავ, მისდამი მიჯაჭვულობა იბადება. Из этой привязанности возникает вожделение. ამ მიჯაჭვულობიდან ჩდება ვნება. А неудовлетворенное вожделение вызывает гнев. დაუკმაყოფილებელი ვნება კი იწვევს ბრას. И вот сейчас Кашьяпа Муни испытывает этот тихий гнев, который его пожирает изнутри. და ახლა კაშიაპა მუნი განიცდის ამ მშვიდ ბრაზოს, რომელიც შიგნიდან ჭამს მას. Он переживает, как, смотрите, он говорит, будь же я проклят за то, что позабыл о собственном благе. Это Шила Шукадева Госвами, невзирая на то, что это был Нитя Ситха, там говорится в первой песне Бхагаватам, что он был всегда на стороже, всегда. იმის მიუხედავად, რომ შილა შუკადევა გოსვამი ნიტიასითაა შრიმად ბჰაგავატამში ნათქვამია, რომ ის ყოველთვის ფხიზლად იყო, ყოველთვის. Что касается комментариев Шилы Прабхупады и его божественной милости, он говорит, что если в семье есть обоюдное стремление к духовной жизни, то это нормальная, хорошая семья. შილა პრაბჰუპადა კომენტარებში ამბობს, რომ თუ ოჯახში დიდი სწრაფვა არის სულიერი ცხოვრებისკენ, მაშინ ეს კარგი ოჯახია. И мы можем быть уверены, что результат такой семейной жизни, он будет интересен и будет нравиться Богу.
ჩვენ შეიძლება დარწმუნებული ვიყოთ, რომ ასეთი ოჯახური ცხოვრების შედეგი საინტერესო იქნება და ღმერთს მოეწონება. Но Дити поймала его на вожделении. მაგრამ დიტი ნებაში დაიჭირეს. И он был удовлетворен ею. То есть она знала искусство, как доставить удовольствие своему мужу. და ის კმაყოფილი იყო მისით, ანუ მან იცოდა ხელოვნება თავისი ქმრისთვის კმაყოფილება როგორ მიენიჭებინა. То есть это наука взаимодействия между двумя разными полами. ეს არის მეცნიერება ურთიერთობის ორ სხვა სქესს შორის. И она в совершенстве знала эту науку. და მან სრულყოფილად იცოდა ეს მეცნიერება. Это не просто соитие двух полов. ეს არ არის უბრალოდ ორი სქესის კავშირი. Есть очень тонкие моменты, которые нужно изучать, и девочек к этому готовят с малолетства. არის ძალიან ნატიფი მომენტები, რაც უნდა შეისწავლონ და ბავშვობიდან ამზადებენ ამისთვის გოგონებს. Но в данном случае Кашьяпа Муни был жертвой своей ошибки. ამ შემთხვევაში კაშიაპამუნი თავისი შეცდომის მსხვერპლი გახდა. Ошибка не преступление, შეცდომა დანაშაული არ არის, но преступление – это большая ошибка. მაგრამ დანაშაული დიდი შეცდომაა. Итак, кажется, что это тавтология, на самом деле это не так. ერთი შეხედვით ვფიქრობთ, რომ ეს ტავტოლოგია, მაგრამ სინამდვილეში ასე არ არის. Есть сухие грехи и мокрые. არის სველი, ცოდვები და მშრალი. Сухие грехи – это те, которые мы неосознанно совершаем, отпустили контроль над чувствами. მშრალი ცოდვები არის გაუცნობიერებელს, როდესაც ჩავდივართ, ანუ გრძნობებს ვეღარ ვაკონტროლებთ. А мокрые – это задуманные грехи. სველი ცოდვები კი არის ჩაფიქრებული ცოდვები. И вот Дити совершила именно вот такой грех. დიტემ ზუსტად ასეთი ცოდვა ჩაიდინა. Мокрый. სველი. Она знала природу своего мужа. მან იცოდა თავისი ქმრის ბუნება. И она сделала все, чтобы поработить его сознание. და ყველაფერი გააკეთა, რომ მისი ცნობიერება შეეცვალა. Чтобы он расслабился и стал великодушным. რომ მოდუნებულიყო და დიდსულოვანი გამხდარიყო. И в итоге вонзила ему нож прямо в сердце. და საბოლოო ჯამში გული ჩაარტყა პირდაპირ გულში. დანა чаარტყა პირდაპირ гульში. Благочестивая жена не может дать не выдать такое желание мужу. Дай мне сына, который убьет Индру. კეთილშობილი ცოლი არ მისცემს თავი ესეთ სურვილს არის სურვებს ქმრის მიმართ, რომ ისეთი შვილი მომეც ინდრა რომ მოკლასო. Очень похожа эта история на Кайкею из ძალიან Рамаяны. გავს ეს ისტორია კაიკეიას ისტორიას რამაიანიდან. Очень похожа эта история. ძალიან გავს. Там тоже Дашарадха дал обещание, что выполнит твое желание. იქაც მისცა დაშარათამ პირობა, რომ შენ სურვილს შევასრულებო. И мы видим, как по наущению своей служанки, какие желания выразила Кайкея. და ჩვენ ხედავთ თავისი მსახურის ურთიერთობის გამო რა სურვილები გამოხატა კაიკეია. Это целый эпос по этому поводу был воздвигнут. და მთელი ეპოსი იქნა დაწერილი ამ ქმედების გამო. Это очень удивительно, природа женщины. ძალიან საოცარია ეს ქალების ბუნება. Это не просто объект наслаждения чувств. ეს არ არის უბრალოდ გრძნობათა სიამოვნების ობიექტი. Это очень удивительное творение Бога, и в материальном мире она контролирует фактически всех. ეს არის ძალიან საოცარი ქმნილება ღმერთისა და მატერიალურ სამყაროში практикულად ყველაფერს აკონტროლებს. Шрила Прабхупада говорит, что у нас нет высших с часовыми, хотя это тюрьма. შრილა პრაბჰუპადა ამბობს, რომ იმის მიუხედავად, რომ ეს ციხეა, ჩვენ არ გვაქვს ვერ გავიგე ზუსტად ქართულად როგორ თქვა. Это часовые, это значит охрана. ჩვენ არ კოშკზე რომ დგა დაცვა. დაცვა არ ყავს ჩვენ.
Для того, чтобы охранять эту землю, первое, мы заключены в воздушном океане. Мы не можем выйти за него. იმისთვის რომ ეს დედამიწა შევინარჩუნოთ, პირველი ის ჩვენ საჰაერო ოკეანეში ვართ და ვერ გამოვდივართ. И чтобы у нас не возникло желание от побега, у нас есть контролеры, это женщины и чувства, которые они могут нам предложить. და თანაც ჩვენ გაქცევის სურვილი რომ არ გავიჩნდეს ჩვენ კონტროლიორები ყავს ქალები და გრძნობები. И женщина это интуитивно знает, каждая. და ყველა ქალმა ინტუიტიურად იცის. Она знает, как манипулировать мужчиной. მან იცის როგორ იმანიპულიროს კაცით. Она знает свое оружие. მან იცის თავისი იარაღი. Но если эта женщина образована и благочестиво выращена, и она целомудрена, это богиня, рядом с которой полезно очень находиться. მაგრამ თუ ქალი კეთილშობილად არის გაზრდილი და უბრძვა, მაშინ ის არის ქალღმერთი, რომელთან ყოფნაც სასიკეთოა. Она не только даст понимание своим близким, как не надо или как надо, она еще и любовь свою подарит, чтобы у тебя по дороге домой не было помех. არა მხოლოდ იმას იზავს, რომ როგორ მოიქცე და როგორ არ მოიქცე, არამედ სიყვარულსაც გაჩუქებს, რომ გზაში არაფერმა შეგეშალოს ხელი. Дело в том, что любовь – это самая большая мистическая сила. საქმე იმაშია, რომ სიყვარული ყველაზე დიდი მისტიური ძალაა. Есть множество градаций в состоянии любви. ბევრი გრადაციაა сиყვარულის მდგომარეობაში. И бхава, вкус общения с Богом – это первая ступень к любви к Богу. და ბჰავა, გემო, ღმერთთან ურთიერთობის არის პირველი საფეხური ღმერთის სიყვარულისა. Если мы будем энтузиастичны под руководством духовного учителя, следующая фаза будет према. და თუ ენთუზიაზმით ვიქნებით აფსილი სულიერი მოძღვრის წყალობით, შემდეგი ფაზა პრემა იქნება. То есть это уже состояние любви, которым ты защищен. Потому что у любви есть такая платформа «Я для тебя». და ეს სიყვარულის ის მდგომარეობაა, როდესაც დასული ხარ, რადგან სიყვარულს ესეთი პლატფორმა აქვს, მე შემთვის, Ничего для себя. არაფერი ჩემთვის. Это самая защищенная ситуация. ეს არის ყველაზე დაცული სიტუაცია. Невозможно эксплуатировать того, кто умеет любить. ვერ გამოიყენებ ექსპლუატაციას ვერ მოახდენ იმისა, ვინც სიყვარული იცის. Получается, что Дити сделала все для того, чтобы опустить его Кашьяпу Муни на чувственную платформу жизни. გამოდის რომ დედამ ყველაფერი გააკეთა იმისთვის, რომ კაშიაპა მუნი სიცოცხლის გრძნობათა პლატფორმაზე დაიყვანა. Кашьяпа Муни был великим мистиком. კაშიაპა მუნი დიადი მისტიკოსი იყო. Но чтобы эту силу использовать, всегда необходимо быть над гунами материальной природы. მაგრამ ეს ძალა რომ გამოიყენო, აუცილებელია ყოველთვის მატერიალურ ბუნებზე მაღლა იყო. И она сделала все, чтобы его сознание опустилось до чувственных наслаждений. და მან ყველაფერი გააკეთა იმისთვის, რომ მისი ცნობიერება გრძნობათა სიამოვნებამდე დაშვებულიყო. Вот здесь она его и поймала. და აი აქ დაიჭირა ზუსტად მან. То есть в данном случае есть переживание о том, что он позволил себе спуститься так низко. ამ შემთხვევაში არის განცდა იმის გამო, რომ საკუთარ თავს უფლება მისცა ასე დაბლა დაშვებულიყო И осквернился. და დაბინძურდა. Теперь у него есть энтузиазм, как это поправить. ახლა მას აქვს ენთუზიაზმი, როგორ გამოასწოროს ეს. Не сделаться человеком, который не держит слова, არც ისე გამოვიდეს, რომ არ აღმოჩნდეს იმ ადამიანად, ვინც სიტყვას არ იცავს თავისას и в то же время не совершить этот тяжчайший грех. და ამავე დროს ეს უმძიმესი ცოდვაც არ ჩაიდინოს. И по милости Господа у него это получится. და უფლის წყალობით მას ეს გამოუვა. Да. Что очень важно, ни в коем случае, ни при каких обстоятельствах, как уже было сказано раньше,
Мы не должны косо смотреть на женщин, мы должны им помогать. მნიშვნელოვანი ის არის, რომ ცერად არ უნდა ვუყუროთ ქალებს არავითარ შემთხვევაში, რაც უკვე ვთქვით, ჩვენ მათ უნდა დავეხმაროთ. Как мы можем помочь женщине? როგორ შეიძლება დავეხმაროთ ქალს? Попробовать помочь проявить ей самые хорошие качества, которыми она может удовлетвориться. მას უნდა დავეხმაროთ, რომ მისი ყველაზე საუკეთესო თვისებები გამოავლინოს, რომელთაც ის დაკმაყოფილდება. Известно, что только пример, личный пример может быть возбудителем интереса в другом живом существе. ცნობილია, რომ მხოლოდ პირადი მაგალითი შეიძლება იყოს ინტერესის გამოუძებელი სხვა ცოცხალ არსებაში. Поэтому мы при любых обстоятельствах должны придерживаться данных обетов духовному учителю. ამიტომაც ჩვენ ნებისმიერ სიტუაციაში უნდა დავიცვათ ის აღთქმები, რაც სულიერ მოძღვარს მივეცით. Как Харидас Тхакур, когда на него грянуло испытание, он обещал: да, дорогая, я с удовольствием выполню все твои желания, только у меня есть обет, я должен повторять столько-то кругов джапы. ამიტომაც ჰარიდას თაკურს, როდესაც გამოჩნდა რომ დაუდგა, მან თქვა: კი, ძვირფასო, მე სრემონებით შევასრულებ ყველა შენს თხოვნას, უბრალოდ მე მაქვს პირობა დადებული, რომ ამდენი წრე ჯაპა უნდა გავიმეორო. Посиди и подожди, пожалуйста. დაჯექი და დამელოდე გთხოვ. И так это повторялось день за днем, и мы видим результат. ესა დღითი დღე მეორდებოდა და ჩვენ ხედავთ შედეგს. Результатом явилось то, что она очистилась, слушая святые имена, и შედეგი стала последовательницей. შედეგი ის გახდა, რომ ის გაიწმინდა წმინდა სახელების მოსმენით და მისი მიმდევარი გახდა. Очень похожая будет ситуация с Дити тоже здесь, в Шримад Бхагаватам. ძალიან მსგავსი სიტუაცია დაემართება დითისაც შრიმად ბჰაგავატამში ამ ისტორიაში. Господь даст ему такое понимание, такую аскезу она должна выдержать, чтобы в конце концов она очистилась от своих вот этих желаний. ის ისეთ ასკეზებს შეასრულებს, რომ საბოლოოში გაიწმინდება ამ თავისი სურვილებისგან. Удивительное впереди. საოცარი რამ წინ გვედის. Я сейчас посмотрю по времени. Если у нас время на следующий, прямо тянет, очень тянет это. Ну, дальше есть очень интересные большие комментарии Шрилы Прабхупады. У нас не хватит времени на это. Единственное, о чем я вас попрошу, всех моих вот дорогих слушателей, чтобы ни в коем случае, ни при каких обстоятельствах, да, не думать о том, что это коварство единственное достоинство женщины. ერთადერთი რასაც გთხოვთ ჩემს მსმენელებს, რომ არავითარ შემთხვევაში არ ვიფიქროთ, რომ ეს მზაკურობა არის ერთადერთი თვისება ქალის. Это мать. ის არის დედა. Матри Дево Бхава. Это значит, мы принимаем как Бога свою мать. ეს ნიშნავს, რომ დედას ვიღებთ როგორც ღმერთს. Здесь речь идет только о том, когда женщина становится, и как мы начинали это познавать, что у женщины был стресс очень большой, были убиты два сына, Хираньякша и Хираньякашипу. ეს ყველაფერი იმიდან იწყება, რაც ჩვენ ვისაუბრეთ, რომ მას ორი შვილი ჰყავდა, რომელიც მოუკლეს, შვილები ჰყავდა მას. И ей просто не хватило здравомыслия не поддаться гневу. და მას უბრალოდ არ იყო გონება, რომ ბრას არ აყოლოდა, который осквернил ее сознание. რომელმაც დააბინძურა მისი ცნობიერება. Мы знаем другую ситуацию с Драупади, когда убили 5 сыновей. ჩვენ ვიცით დრაუპადის სხვა ისტორია, რომელსაც 5 შვილი მოუკლეს. Подло, грязно. Ашватхама ночью убил их. თანაც ბინძურად მოუკლეს, აშოთამამ ღამე მოუკლა ისინი. Но мы реакцию знаем, реакцию Драупади мы знаем. მაგრამ ჩვენ ვიცით დრაუპადის რა რეაქცია ჰქონდა. В данном случае другая реакция, она поддалась гневу. ამ შემთხვევაში სხვა რეაქცია, დიტი ბრას საყვა.
Итак, что мы можем, какие выводы для себя сделать? Я для себя лично сделал такой вывод, что нет безвыходных ситуаций. რა დასკვნები შეიძლება გავაკეთოთ? ჩემთვის მე ასეთი დასკვნა გავაკეთე, გამოვიტანე, რომ გამოუვალი სიტუაცია არ არსებობს. Если Кришна нашел возможность, невзирая на благословение, которое он дал Хираньякашипу, нашел способ уничтожить его, не нарушив благословение Господа Брахмы, თუ კრიშნამ გამონახა საშუალება ჰირანიაკაშიპუს განადგურებისა იმის მიუხედავად, რომ ასეთი წყალობა ჰქონდა ბრაჰმასგან, თან ისე გამონახა ეს, რომ ბრაჰმას პირობას არ დაურღვევია, то он всегда найдет для нас способ помочь. Он говорит, я даю тонкий разум, с помощью которого ты придешь ко мне. მაშინ ჩვენთვისაც გამონახავს დახმარების გზას, ის ამბობს, მე გაძლევთ თქვენ ნატიფ გონებას, რომლის დახმარებითაც შემთან მოხვანთ. Итак, наука самоосознания. Наука означает, что мы очень активно исследуем свою духовную природу. ამგვარად მეცნიერება თვითრეალიზაციის შესახებ მეცნიერება ნიშნავს, რომ ჩვენ ძალიან აქტიურად ვიკვლევთ ჩვენს სულიერ ბუნებას. Давайте посмотрим, как это делается у людей, которые занимаются научными исследованиями. მოდით Они, შევხედოთ Мгм. მეცნიერ კვლევებით, ვინც არის დაკავებული, როგორ აკეთებენ ამას. Они же практически не спят. მათ პრაქტიკულად არ ცინავთ. Они постоянно находятся в медитации. ისინი მუდმივად მედიტაციაში არიან. Я видел профессора, который был на раскопках. მე ვნახე პროცესორი ვნახე, რომელიც რასკოპკა რა არის? Раскопки – это, знаете, когда исследуют какой-нибудь курган и ищут артефакты. გათხრები. Гатхреб, გათხრებზე да. იყო. Мгм. Он был похож на рабочего, вот в этой робе, ну, на обыкновенного рабочего, который копает землю. და ამ სიტუაციაში ის გავდა ჩვეულებრივ მუშას, რომელიც მიწას თხრის. Но он это делал с таким интересом, მაგრამ как ის будто хотел выкопать там какой-то золотой слиток. მაგრამ ისეთი ინტერესით აკეთებდა ამას, თითქოს ოქროს სუნდუკი უნდა მოეთხარა. Удивительно, это вот состояние, вроде профессор, уважаемый человек, он мог бы сидеть у себя в кабинете и пальцем говорить, делайте это, делайте это. Но он там сидел, и глаза его были полны жизни. საოცარი რამ არის, თითქოს პროფესორია, პატივსაცემი ადამიანი შეეძლო აქ ოთახში მდგარიყო და ეთქვა ეს გააკეთე, ის გააკეთე, მაგრამ თვითონ აკეთებდა და თვალებით სიცოცხლე ჰქონდა სავსე. Да, именно так. То есть это был энтузиазм, ничем не прикрытый, знаете, как охотник, который настроен на зверя. Это было настоящее, интерес был такой, жизненный интерес. Это тот, что отличало от простого землекопа. და მას ჰქონდა ნამდვილი ინტერესი და ზუსტად ამით განსხვავდებოდა ჩვეულებრივ მიწის ამთხრელისგან. И теперь вопрос, разве у нас нет курганов, которые надо раскопать? ახლა ჩვენ შევკითხოთ, ჩვენ არაფერი გვაქვს ამოსათხრელი. Может быть, есть смысл выкопать себя из кармических гор? იქნებ ღირს რომ ამოთხაროთ ჩვენი თავი კარმიული მთებიდან. Эти горы кармической реакции, которые мы тащим за собой, их пора как-то раскопать. ეს მთები კარმეული რეაქციებისა ჩვენ მათ ვატარებთ და ჯობია ამოთხართ ისინი. Но для этого нужен энтузиазм и наставление духовного учителя. Вместе они дадут влечение и приведут к вкусу. მაგრამ ამისთვის საჭიროა ენთუზიაზმი და სულიერი მოძღვრის დარიგებები. ორივე ერთად მიზიდულობას გამოჩენენ და გემომდე მიგვიყვანენ. Это единственное, что может стать настоящей научной деятельностью в духовной жизни. ეს არის ერთადერთი რაც შეიძლება გახდეს ნამდვილ მეცნიერულ საქმიანობად იქცეს სულიერ ცხოვრებაში.
И когда мы слышим от духовного учителя какие-то стандарты, мы всегда должны стремиться принимать стандарты более высокие. და Не როდესაც минимум, не минимум. Минимум это означает, чтобы тебя можно было просто рядом с тобой стоять. და ჩვენ როდესაც სულიერი მოძღვარი სტანდარტებს გვაძლევს, ყველაზე მაღალი სტანდარტები უნდა ავიღოთ ხოლმე, არა მინიმუმი. მინიმუმი ეს უბრალოდ ნიშნავს, რომ შენ გვერდზე უბრალოდ დგომა შეიძლება. Да. Если минимум, это означает, что очень близко черта к обездоленности. მინიმუმი თუ მინიმუმია, ეს ნიშნავს, რომ ძალიან ახლოა ეს ხაზი. Есть норма, есть минимум. არის ნორმა და არის მინიმუმი. И норма это когда ты этим живешь, ნორმა ის არის, როდესაც ამით ცხოვრობ. а все остальное сопутствует. ყველა დანარჩენი თანმოყვება. Тогда мы можем считать себя людьми духовной науки. მაშინ შეგვიძლია ჩვენი თავი სულიერი მეცნიერების ადამიანებად ჩავთვალოთ. Во всех остальных случаях мы будем просто в иллюзии, что мы духовной жизнью все-таки заняты. ყველა შემთხვევაში ილუზიაში ვიქნებით, რომ სულიერი ცხოვრებით ასე თუ ისე დაკავებული ვართ. И мы будем обязательно жертвой, так же, как Каршия Памони, даже хуже. და ჩვენს მსხვერპლი ვიქნებით, როგორც კაშია პამონი და უარესად კი. Поэтому очень важно Шигуру Вандана, которую нам рекомендуют воспевать трижды в день, ამიტომაც она ძალიან имела место быть. მნიშვნელოვანია შრი გურუ ვანდანა, რომლის სიმღერის რეკომენდაციასაც გვაძლევენ სამჯერ დღეში. Да, из этих катакомб чувственных наслаждений можно выбраться, если только кто-то нас зацепит, и мы не должны сопротивляться. ამ გრძნობათა სიამოვნებების კატაკომბიდან შეიძლება გამოვიდეთ მაშინ, თუ ვინმე გამოგვაბამს და ამას არ უნდა შევეწინააღმდეგოთ. Мы можем стать великодушными, ჩვენ შეიძლება გავხდეთ დიდსულოვნები, мы можем быть очень жестких правил. შეიძლება ვიყოთ ძალიან მკაცრ წესებში. Что значит быть нравственным? На этом слове заканчивается Бхагавад-гита. რას ნიშნავს იყოს ზნეობრივი ამ სიტყვით მთავრდება ბჰაგავად-გიტა? Это значит, мы люди высокой культуры. ეს ნიშნავს, რომ ჩვენ ვართ ადამიანები მაღალი კულტურის. И наше поведение, оно всегда будет исходить только из нашей нравственности, а не от обстоятельств, в которые мы попадаем. და ჩვენი ქცევა ყოველთვის ჩვენი ზნეობრიობიდან გამომდინარეობს და რა იმ მდგომარეობიდან რაშიც ვხვდებით. Харе Кришна, благодарю вас за внимание. Я видел все ваши глаза, они были живые. Правда, не все ваши глаза я видел, к сожалению. Но те, которые я вижу, благодарен. მადლობას გიხდით, თუ ნახეთ თქვენი თვალები, ცოცხალი თვალები, ყველას თვალები არა, მაგრამ ვინც ვნახე, მადლიერი ვარ. Я буду считать, что имею право сказать, как я к этому отношусь. ვფიქრობ, მაქვს უფლება ვთქვა, რა დამოკიდებულება მაქვს ამის მიმართ. Здесь, как я понимаю, есть чат. როგორც მესმის, აქ არის ჩატი. И в чате только одно сообщение. ჩატში კი არის მხოლოდ ერთი მესიჯი. Только одно. მხოლოდ ერთი. А было всего 6 выключенных видео. და სულ იყო 6 გამორთული ვიდეო. И я буду считать, что это возвышенная форма фамильярности. მე ჩავთვლი, რომ ეს არის ფამილიერობის ამაღლებული ფორმა. Это очень близко к границе, где есть оскорбление. ეს ძალიან ახლოს არის იმ საზღვართან, სადაც შეურაცხყოფებია. Это говорит о культуре. ეს კულტურაზე მეტყველებს. Давайте думать об этом. მოდით ამაზე დავფიქრდეთ. Благодарю вас. მადლობას გიხდით. Вся слава Шриле Прабхупаде и Шримад Бхагаватам. მთელი დიდება შრილა პრაბჰუპადას და შრიმად ბჰაგავატამს. А вам желаю счастья. მაგ გისურვებთ ბედნიერებას. Харе Кришна. Харе Кришна.
Если вы не против, дайте, пожалуйста, какую-нибудь обратную связь. თუ წინააღმდეგი არ ხართ, რაიმე უკავშირი მომეცით. Что вы заберете с собой? რას დაიღებთ თან? Была ли вообще полезна наша встреча? საერთოდ სასარგებლო თუ იყო ჩვენი შეხვედრა? Мгм. Харе Кришна. Спасибо вам. Очень-очень полезно было узнать про природу женщины. И то, что вот когда Кашьяпа Муни не винил Дidi, а он это принял как, это природа женщины, да, Мгм. не ругал, так, не винил, и наоборот винил себя, что это я должен быть, как там, Ну, что поддался? да, знать природу женщины, и я должен быть как-то не поддаваться. Еще очень хорошие сравнения были вот с Дити и Драупади. Насколько вот преданный возвышению, и он как преданный как принимает вот даже гибель своих детей. Спасибо вам, Харе Кришна. И вам спасибо. К сожалению, я не вижу вас и не знаю, как вы выглядите, но в любом случае благодарю вас. Да. Еще кто-то? Пожалуйста. Харе Кришна, я тоже хочу поблагодарить за сегодняшнюю лекцию. Очень такая была насыщенная, можно сказать. Показали обе стороны женщины, какой она может быть, когда она целомудренная и благочестивая, и когда нет. И что, и что мужчина должен помочь женщине проявить эти свои хорошие качества. Вот это мне очень понравилось. А то она сама, видимо, ни на что не способна. Не то направление может пойти. И то, что произнесенные нами слова имеют карму. Вот это для меня было что-то новое. Я думала, что все-таки в Кали-югу больше действует, большое значение играет действие. Слово – это уже действие. Слова — это уже действие, да? Слово – это уже действие. Мысли, они приносят много вреда, но за них карма не идет. Но они являются первым шагом к словам и к действиям. Да. Ну вот я как-то думала, все-таки действие имеет значение, а вот то, что говоришь и думаешь, нет. Но дело в том, что на то и наука, да, что мы постигаем это. И мне очень понравилось ваше высказывание насчет ошибки, что ошибка — это не преступление, преступление — это большая ошибка. Ошибаться могут все, это да, это в нашей природе, но вот чтобы этой ошибкой чтобы эта ошибка нас не привела к чему-то плохому, а вот чтобы осознать ее и как-то ее исправить. Надо вот это как-то, эту середину найти, успеть, что ли, я не знаю. И что из любой ситуации, любой, можно найти выход, если просто вот предаться Кришне и попросить у него этого, попросить у него. Да, это я действительно сильно. Но мы иногда сами хотим из этих ситуаций выбираться и запутываемся, естественно, потом. Нужно вот просто предаться, помедитировать и попросить Кришны. Предаться – это непросто. Не просто, да, но вот как-то надо все-таки. Это да, это надо. Как-то надо. Харе Кришна, спасибо вам. Благодарю вас. Кто-то еще готов откликнуться?
Харе Кришна, я могу поделиться. Есть? Да, мне очень понравился примеры, которые вы привели, практически аналогичные примеры. Я даже не замечал. И, например, то, что, пример Кайкей, и так случилось, что Дашарата тоже Попал в ловушку. попал в ловушку, Попал в ловушку. и именно к своему сыну, а Индра тоже сын этого Кашьяпи Муни, это другой жени. И еще пример Драупади, практически аналогичная ситуация, когда убили ее сыновей, но она вообще по-другому подействовала. Еще мне понравился вот эти примеры ошибки и преступления. Что М. есть сухие ошибки и мокрые. И сухие это когда мы просто случайно ошибаемся. Это легкие ошибки, но если мы уже планируем вот эту ошибку, тогда уже это преступление, как, например, ты планировала. И интересно, что, правда, сухие ошибки можно, легко, они сжигаются, но если они мокрые, тогда вот очень трудно сжечь их. Харе Кришна, спасибо. И вам большое спасибо. Кто-то еще, пожалуйста, есть какие-то впечатления, можете поделиться? Харе Кришна, Арджан Харе Махарадж. Кришна. М. Пожалуйста, примите мои поклоны. Я Джай хотел вот Прабхупад. две вещи, да, один у меня вопрос, и второй, вспомнил какой-то момент из лекции Шрила Прабхупады, хотел поделиться, насчет того, что вы говорили, что женщина, да, всегда должен быть под опекой, да, и я это всегда знал очень многие годы, да, я знал об этом, но вот тот день, да, я слушал лекцию Шрила Прабхупаду, про Прабхупады, и он как-то связал этот момент с той, что мы знаем, что существует вот Брахмачари ашрам, Грихаса ашрам, Ванапраста и Саньяси, да, вот с этим он связал. И никогда я не проводил такой параллель, как он приводил в своем лекции, что вот я осознал глубже, что почему женщина должен быть под опекой отца в течение Брахмачари ашрама, да, потом Грихаса ашрама под опекой мужа, и потом Ванапраста и Саньяси под опекой своих сыновей или детей, да. Это один момент я хотел просто добавить. И второй, у меня вопрос, что когда вы говорили, что это дети, да, очень хорошо знал природу своего мужа, да, и как бы это я принимаю, да, это очень тонкий момент тоже, но в конце концов, да, я вот так вижу ситуацию, я бы хотел более широко увидеть, да, от вас ситуацию в смысле того, что если она имела такое намеревание, чтобы достичь цели, чтобы обрести такого сына, который бы убил Индру, да, она же все равно не достиг этой цели, и она знал природу своего мужа до того момента, пока он ошибся, но после этого же, когда он уже принимал меры, как выходить с этого положения, эту природу уже она не осознавал. Так же, да? Или как? Верно. Смотрите, гуна невежества и страсти, когда покрывает сознание живого существа, то есть человек видит только свою цель. А результаты, которые могут быть потом, он этого уже не видит. Understand, man? Да, да, я понял, да. То есть он видит только свою цель. Ага. И почему это так произошло? Женские чувства, они в 9 раз сильнее, чем мужские. И она очень интуитивна. Она не мыслит логическими какими-то цифрами. У нее все очень интуитивно.
И те какие-то планы, которые она вынашивает, они могут быть совершенно алогичны. Но когда это покрывается гуной страсти и невежества, она же мстить хотела Индре, да? То здесь, естественно, ее ограничивают, эти гуны природы. Потому что в гуне благости там другие законы царят, другой тип знания существует. Это другое поле, там другие цветы растут. Поэтому невежество – это низшая гуна, страсть в середине и благость выше. Если мы услышим Прабхупаду, что мы должны подняться до гуны благости и утвердиться в гуне благости, то тогда это самое защищенное положение. Потому что там другие знания, более тонкие. Другая юрисдикция, будем говорить так. Другие возможности. Это может быть ответом на ваш вопрос? Да, да, как, да, совершенно доставляет это удовлетворение, да, Харе Кришна. Харе Кришна, благодарю вас. Еще есть какие-то пожелания, пожалуйста? Если я правильно читаю, то здесь присутствует Шиби Прабху, да? Яви народу свой прекрасный лик, пожалуйста. Я так Но давно тебя, я так давно тебя не видел. По-моему, ты с греческим носом, кучерявый, да? Правильно? Я так светловолосый. он, Или я что-то забыл. Харе Кришна, он в Германии находится, и у него там комната делится с одним Прабху, он не может говорить сейчас, так как у него сейчас очень рано. Шиби, удиви всех Хачапури. Харе Кришна. Итак, дорогие преданные, я хочу поблагодарить вас, каждого из вас. Я зависим от вашей милости. И каждому из вас хочу выразить почтение и благодарность. Пусть вам сопутствует Верховная Личность Бога. Это очень достойное состояние, когда мы тратим время своей жизни на самоосознание. Формула йоги такова: познав себя, познаешь весь мир. И вот эти знания, которые Шрила Прабхупада нам подарил, по-другому это даже трудно говорить на эту тему, это достойный подарок. Оценить его невозможно. Но если ему следовать, этому знанию, мир меняется, он становится прекрасным. Счастья вам, Шриле Прабхупаде, слава и удачи вам на этом пути. Харе Кришна, спасибо всем. Харе Кришна. Харе Кришна. Харе Кришна, удачи тоже вам. Парджанья Харе Кришна, Махарадж Парджанья Прабху Прабху. ки джай. Yeah. Ай. Чакра.